Asal aja piye piye. Ayo. Sayangnya juga sayang babe. Oh. Ya. Kenapa boleh matiin itu lagi enak-enak. Lagi enak. Kalau ngomong, kalau nasi masih di mulut jangan ngomong. Ngomong. Jangan ngomong apaan? Tadi gue lagi nyanyi lagu Bang Ben, lagunya Pilih Aja. Aduhnya, aduh babe, gue kira yang keluar Raffi Ahmad. Tonggeret. Nama lu bukan Tonggeret. Siapa? Anak muak. Wah! Anak muak. Sembarangan, lu tadi ngapain? Saya lagi ngapain? Tadi kan gue suruh. Ntar begitu gue nyanyi Munaro, lu baru keluar. Ngapain keluar di sini? Keluar. Tadi nggak ngomong. Sebentar. Putus semuanya ya? Apaan putus? Beda tapanya. Apaan beda? Makanya bang, ini kalau ngeliat si Sony, copet atau tobat-tobat. Saya kemarin lagi ke wilayah Tanjung Priok, ke terminal, ada orang dua ngeliatin, itu orang ngeliatin gua. Pasar Deprok ti, lik pasar Deprok lik. Kalau gua ambil matanya ngeliatin gua, gua nggak ambil mau bajir. Kalau gitu matanya emang kemarin ke Warakas, kemarin ke Tanjung Priok. Ngerti kan? Nah, yang tadi diobrolin ngerti. Yang tadi diobrolin ngerti kan? Ngerti. Kagak. Suwe lo. Gua kira ngerti kagak. Tadi gua ngomongin maksudnya. Ngomongin apaan? Aku nggak ngerti ngomongin. Ada karung bekas gak bang? Gua mau karungin. Ngapain karung? Lagi lagi. Panas. Iya. Kita sekarang berada Ada di kampung Kayu Besar. kayu besar. Kayu Kayu. K Kak. Yu Yu. Besar. Besar. Ya. Apa kabar warga kampung Kayu Besar? Gimana tuh? Ya, di sini. Di sini kita. Kan orang-orang nih belum tahu nih, adik-adik, abang, empok, encang, encingnya, babe warga sini nih. Acaranya acara SSBKB. Apaan? SSBKB. Nyamuk kebon, nyamuk kebon. Assalamualaikum. Hah? Apa kabar warga Kayu Besar? Besar. Iya, aku bilang ini. Maksudnya ngasih salam. Kan hukum salam itu kita nih yang menjawab wajib, yang memberi salam itu sunnah. Iya, ngerti kan maksudnya kan? Nah, ini ngerti nih. Iya, ngerti kan? Ngerti. Kagak. Kampret! Gue hebat lu. Warga Kayu Besar, Besar. Assalamualaikum dulu. Hah? Nanya. Nanya apaan? Nanya lama apa nanya rumah? Tanya bapak lu. Kenalin nama dulu nih, memberi salam. Kenalin nama. Nah, kita berada di kampung mana nih Kayu Besar? Silakan. Mana? Di sini. Kayu baru. Lah, bu, ono kan di parkiran. Di depan. Di sono. Mana? Waduh! Wah, lupa lu. Wah, lu bayarnya mahal di sini. Berapa? Cengko. Ibu berapa? 500. Mau berapa? Buat lo. Beli berapa? Waduh. Beri salam dulu. Ini kan hari ini siang nih. Nah, yang Tuh ngari-ngari, udara juga enak, sejuk. Seperti kampret-kampret berterbangan, bulu onta pada kabur. Ini dia. Yang kemarin. Pelit. Matahari aja terang, ini siang lah. Bukan malam. Siang, Malam Ali. Siang kan. Malam ah. Siang nih kan terang banget. Mana ini mah siang. Kata siang. Bodoh. Kata siang siang lu. Bocah mabuk kecoa ya. Ini kita di sini, Pak, harus bisa main silet. Silet. Silat. Silat. Nih, begini contohnya nih. Gimana? Nih, lihat ya. Nih, lihat nih. Lihat, nih, lihat ini. Ya. Lihat nih. Ya. Kakinya lihat nih tuh. Hah? Kuda-kuda. Di belakang juga. Mata ke depan, pandangan ke depan. Mana tadi? Bukan di belakang, Ya. Oh, makan kebo-kebo. Di depan. Bukan kebo-kebo, kambing-kambing. Mata ke depan. Ya. Mata lu begitu begini. Coba. Gimana tadi? Gimana tadi? Ini rapi nih tuh. Hah? Kakinya dibuka belakang. Oh. Pandang ke depan, mata ke depan. Bagaimana? Coba, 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 coba. Coba dulu. Tanggal 15 diajak ke Pak Mardi tuh ntar tuh. Gimana? Lihat listrik. Coba, coba, coba. Gua ngajarin lu, kampret. Ya. Jangan kencang aja, pelan-pelan. Kita harta pengaruh lagi. Kalau kita ngerugi. Itu. Harus tegang. Tegar. Tegang badannya. Tegar apa? Yang nonton matanya. Gua mah bisa turun berok malu ah. Assalamualaikum dulu, Assalamualaikum. Hari ini kita mah tugas syuting lagi nih. Gimana? Di RCTP, lu kan artis paling gemilang. Iya. Dapat 3 piala bergilir dia, tepuk tangan nih. Artis cilik paling gemilang cuma Sony Wako doang di SCTV. Dibagi mobil sama Syahrini. Rumah dari SCTV. Lu gawe apa lu? Dibagi semua, Bang. Nih kita mohon maaf ya, bukan masa kita buka lembaran lama. Dulu itu buat adik-adik, Sony itu hidupnya memprihatinkan. Tukang pungut, botol aqua, kardus, sekarang hidup lebih maju. Karena apa? Dia niatnya nih cuma satu. Kalau dia punya duit pengen bangun rumah buat emaknya. Nah sekarang dia terkabul. Ngerti kan? Kagak! Assalamualaikum dulu, Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Apa kabar semua? Nah, sekarang kita. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Apa kabar semuanya? Mantap, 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 mantap. Itu tuh. Bilang aja. Puji-puji ngambek. Ada mas-mas di bawah aja, jangan di atas. Apa? Wangi ini, wangi, wangi ya. Wangi banget. Wangi tapi apa bocurut? Assalamualaikum, ayo cepetan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa kabar semuanya? Udah makan? Udah makan, ini ada aja nih. Ya. Apa lagi? Apa tanya tuh ngobeng? Obeng. Obeng. Tinggi. Tanya, Tanya. Nama saya Sony Wakwau. Apa kabar warga? Coba apa? Apa? Kabar. Barbar. Bang ada kabar aja nggak Bang? Yang enak mau buat setrum kali ya. Apa? Apa? Kabar? Kabar. Warga. Warga. Orang. Orang. Kayu besar. Kayu besar. Apa kabar warga orang kayu besar? Ayo. Apa kabar orang besar? Orang kayu besar, uyut besar. Mana uyut? Cici. Kenalin nama saya Sony Wakwau. Tangannya diangkat semua. Nah, bapak mana? Bapak mana? Lu Dari mana tuh? Dulu mata lu begitu amat. Paling tuh. Kenapa? Lu kan anak Gua kata kalau mandi, bapak lu bilang gitu, orang-orang pakai sabun, pakai sampo. Kamu gosok. Gila, ayo. Asal Halo, apa kabar? Nama di sini. Ya jangan dong, ayo ikutan. Apa kabar? Ayo. Angkat tangan 10, bapak mana? No. Ada bapak lurah yang datang. Bapak RW. Assalamualaikum, Bapak Lurah. Coba. Itu Bapak Lurah. Bapak RW. Bapak RW. RT. RT. Tokoh masyarakat. Bapak Hartat. Tokoh. Ada tesi gue mau kerok. Lu barang paling mahal, susah banget gue ngambil lu. Aduh, orang dari Facebooker masih di Maijah aja. Tapi buat semuanya nih ya, warga Kayu Besar jangan lupa nonton Facebooker dari Senin sampai Jumat ya. Jam 4 jam ya. Yang penting gurih-gurih. Gurih-gurih. Kalau ada. Bisa. Gurih-gurih. Gimana? Gurih-gurih nyoy. Gurih. Goreng permehane is. Iya. Gimana? Di sini. Ayo, gua gebuk. Angkat tangan semua. Pertama, bapak mana? Ya. Di mana? Bocah masuk pabuk kecubung. Ayo, bapak mana coba? Bapak mana? Ayo kemana? Bapak mana? Bapak mana? Di mana? Di mana? Di Jonggol. Bisa ngeja kan? Ngeja apa? Belajar nyanyi bisa? Gimana? Kamu? Hah? Bisa nyanyi kan? Ya bisa. Lain lagi gue dikocok dah. Gue panggil sekarang. Alhamdulillah Sonic sama ubur-ubur. Selain bapak-bapak lagu Bapak Mana Bapak, tapi ada lagu terbaru nih yang bakal semua pengunjung bakal dengerin lagu terbaru dari Sonic. Tepuk tangan yang meriah dong. Dipanggil dulu ya. Sana kamu di sana. Kamu di sana. Ladies and gentlemen. Komen aja lo. Ini MC nih. Ladies and gentlemen. Siapa yang sakit kudis gosokin kantong semen. Pasti koreng. Baik hadirin, saya saja artis yang sudah terkenal baik dunia maupun akhirat. Iya. Hadirin, tepuk tangannya ya sekali lagi. Ini dia. Iya, siapa? Siapa nama? Wow. Oh iya. Hadirin tepuk tangan yang mulia buat Sony. Wow. Lagu terbaru, lagu terbaru. Coba musik dulu. Hadirin, mana aku mau nyanyi lagu yang baru. Ini ya lagunya. Musik, yuk. Tahu bulat digoreng goreng. Terima kasih telah penumpang lewat. Ini penumpang lewat. Gue suruh nyanyi lagu dangdut. Mama siapa, Mama? Tahu bulat. Orang kayak lagu Pia Valen. Sayang, aku. Wow. Bisa kan? Jarang goyang, jarang goyang, jarang goyang. Bisa kan? Bisa. Tadi nggak bisa ikut ikutan loh. Yang benar. Ini sebelum ngapa po? Bukan jarang goyang po, jarang pulang. Kalau dia ini bukan jarang pulang. Ini budek dia. Pegang HP-nya, pegang. Kamerain di sana. Oke, saya panggil lagi ya. Jang, pegang. Hadirin, tepuk tangan yang meriah untuk Sony Woko. Ya, yang benar. Ganti kali ganti benar. Ganti topi nanti. Kenapa? Lu bego gua tolong dah. Jangan Jadi nih, sekarang jadi ocit nih. Ocit, coba ocit bisa ocit. Guri-guri nyoy. Gimana? Ocit tuh. Ocit. Kalau aku bapak mana? Haji Mali. Biar bisa kan? Coba dijajal, jajal dulu. Pandangan ke sana, pandangan. Pandangan ke sana, oke. Oke ya. Ya. Coba. Ini diem digendong. Siap kan? Ya. Coba kalau Ocit, peran Ocit, coba Ocit. Guri. Ya. Sekali lagi, guri-guri. Guri. Ya. Oke. Digendong nggak? Coba Hah? Sony Wakwau. Bapak mana? Bapak mana? Di Sini nih, mana? di punggung kayak Di yuk. mana? Di Jonggol. Cakep. Ocit, coba Ocit. Guri-guri. Ya. Guri-guri. Ya, sini. Guri. Ya gendong. Wakwau, coba. Bapak mana? Bapak mana? Di mana? Di mana? Di Jonggol. Nah, coba Haji Mali. Oh. Ya sini ya gendong ya. Ya, gendong. Ngadu-ngadu bentar gue ngerjain. Ceritanya kamu jadi Munaro. Bisa? Munaro, terus Bang Ocit datang nih. Munaro sedang menunggu kedatangan Ocit, ya. Munaro tuh lagi menunggu kedatangan anaknya belum pulang dari pulang pasar nih. Baru pulang dari pasar ya. Bisa kan coba? Nih, begini nih Munaro nih. Nih, Munaro nih. Hari Senin menjelang sore. Anak saya kemana ya? Belum juga pulang. Mungkin mana? Ini Munaro. Ya, sini. Ini. Coba. Ocit nih. Ya gendong ya. Eh, Munaro, injak injak injak. kamu kenapa sayang? Jalan-jalan ke kampung sawah. Kampung sawah banyak rumputnya. Munaro cantik tiada duanya. ST Ocit tergila-gila. Terererererererere. Munaro, kamu kenapa sayang? Munaro mana Munaro? Di situ, Bang. Tadi gue dikerjain, kamu kerjain. Nih Munaro nih. Mana Kia? Pulang dari pasar kampung Bengek. Nah. Mau mama. Nasib. Begini po nasib orang susah. Ocit mana? Ini Munaro dulu. Ini mana Bang? Di situ. Dadadam, dadadadadada. Munaro, kamu kenapa sayang? Jalan-jalan ke kampung sawah. Ke kampung sawah banyak rumputnya. Munaro cantik tiada duanya. Abang Ocit tergila-gila. Tererererererere. Munaro, kamu kenapa sayang? Bang Ocit mana? Nyanyi bisa nyanyi? Ini apa? Eja I N ini bisa kan? Ya oke ya. Diulang ya musik ya. I N ini dibaca acap A K U Q Dibaca aku, M O M O N Y E N Y. dibaca monyet. Coba disatukan. Ini monyetnya. Dengan nanti tahu juga nanti orang marah amat ya katanya ya. Tadi bang nonton. Au. Bapak mana, semua nyanyi ya. Ya, yang terakhir nih Bang Ojek menyanyi lagu Bapak Mana, Bapak sebelum nyanyi ya. Ya buat adik-adik ya. Sony Wakwau, So, Sony, Son, Son, Sompret. Nih, ini orangnya. Sony Sompret nih orangnya. Bapak mana Bapak ya? Ada, ajan dulu. Tahan dulu ajan dulu bentar ya, bentar ya. Tahan dulu. Jangan apa semuanya, modal dong. Tahan dulu ya. Sony, Sony, Sony mau mana?